Me si nou pa fer atansion, si vreman nou les nou anporte par notre libre volonté, ekout mwa bien seki mo pe dir. Mo serye dan seki mo pe dir. Si vreman nou les nou anporte dan libre volonte, nou kapav rat le plan parfait de Dieu dan nou lavi. Ala la, ekout mwa bien. Warning! Avertisman! Si nou les nou vremem, mo dir vit kouma pou met, mo pran plizier lexanp, le vaksin, le farata, me si nou pa les nou vremem et modele dan lame di potie, nou ena enn volonte ki lib. Volonte, imazinn bien vremem, aleluya, ena enn zanfan ki dan lari, ki pa kone kouma mama apele, zanfan la, li pa deklare, pa kone kot li ete, a ki li apartenir, li menase avek bann lezot, bann danze, li menase. Amen. Parski kifer, mem enn ti zanimo dan lafore, si li pa avek so mama, parey, mem enn ti lion, pourtan nou dir lion li for. Si vremem seki nou get Le Roi Lion, nou kone, sa ti bebe lion la, si vremem so paran pa la, vremem li menase, kouma bann la rod atak li, mem malgre li enn lion, hein. Vedir, zot dan lavi, aleluya, si vremem nou pa les nou vremem modele par le potie, vremem nou menase avek tout sort de danze. E la osi, aleluya, nou pou rat le plan parfe dan nou lavi. Li vinn parey kouma vremem, aleluya, regard parey kouma fek gagn rezilta HSC. Kot vremem bann zanfan nou kapav idantifie diferan kolez ki bann zanfan finn gagn lorea. Parski kifer, ena enn plas, ena enn lie kot vremem zot finn al aprann, e vremem zot finn gagn le fri ki zot finn merite atraver bann sakrifis, bann zefor ki zot finn fer. Nou osi, antan ki bann zanfan Bondie, zot inn aksepte, zot inn soumet a lansegnman de zot ansegnan, zot finn soumet avek zot syllabus, zot program. Lakonesans finn permet zot vreman, kan zot inn fer li o nivo ekri, zot inn resi pas zot tes. Nou osi, aleluya, ena enn trezor ki dan nou, me nou bizin met li, kouma mo pe dir sa? Nou bizin travay, si li ti enn obze, nou ti pou dir met li o marse, sur le marché. Me vedir spiritielman, sa trezor ki dan nou la, pou ki vremem, aleluya, lezot bann kikenn ki vremem pankor konpran, pankor trouv sa trezor la. Nou bizin, ala la, mo donn enn lexanp. Par exanp, mo kone dan bann pli boukou plas mo trouv fer sa, dizon enn bijou an or, zot pou met li lor enn tisi ki nwar. Kifer met li lor enn tisi nwar? Li aparet pli bien. Ala la, li aparet pli bien. To enn vaz doner, to enn trezor. Me aster la, vremem, kot ena leteneb, vremem, ki arive? Lespri de Die li dan twa, ki arive to? Enn zoli mo sa. To paret pli bien. Lerla, kouma to met ladiferans? Parski vremem, kan li trouv teneb, lerla to trouve vremem lalimier, li rantre, li penetre, lerla kapav amenn ladiferans, lerla bann kikenn ki dan leteneb, zot pou dir, "Me vwala lalimier, nou rant dan lalimier." Parski vre, li vre pa vre pou zot? Aleluya! Vedir vremem Bondie ena enn bon plan pou nou. Si vremem nou fer nou volonte kouma nou anvi, nou pou rat le plan de Die dan nou lavi. Fer bien, bien atansion. Seki Bondie dir, to fer samem. To obeir a so volonte. Kan to obeir a so volonte, to pe gout meyer fri di pei. Amen. To pou gout meyer fri di pei. Amen. Enn trezor. Mo oule ki sa trezor la, pa kan to kit later ale avek sa trezor la, koumsi vremem sa trezor la, fason ki li ti bizin briye, maximum zam ki li ti bizin gagne, pa'nn resi, parski kifer, le potie pa'nn resi travay twa. Li vinn parey kouma mem dan lamezon, mem kan enn zanfan li rebel. Alala. Vedir fodre pa to enn vaz rebel. Kan enn zanfan li rebel a lamezon, papa la ena bon plan pou li, li. Paran la ena bon plan pou sa zanfan la. To pa kone kouma to pou gagn li. Li pa le ekoute, li pa le asiz la. A sak fwa ena enn bon manze inn kwi, to ti kontan ki vremem entel pe manz sa bon manze la ansam dan lafami. Me li, li rebel. Me Bondie osi parey. Li ena meyer kiksoz pou twa. Me selman to bizin vinn dan so lamezon pou li form twa, li donn twa laform ki bizin, afin ki to kapav briye. Eski mo pe koz bien seki mo pe dir? Amen. Eski mo pe koz bien? Finn ariv ler pou to met sa trezor ki dan twa la, to donn valer, pran to letan. Gete, petet enn zanfan, li kapav finn fer HSC, li kapav finn fer premie ane, deziem ane, li'nn retravay pou ki vremem li gagn meyer, li kalifie kom parmi bann lorea. Li'nn pran, dizon, tan, tan dane, me pou li'nn refer so HSC, dizon, 2 an. Me sa laparol de Die ki la la, li pa donn twa vremem enn deadline. Me sa li dir eternelman. Fer koumadir ena sertenn verse to pa finn konpran. To repran li, repran li, repran li. Li pa dir mo donn twa ziska lane prosenn, mwa. Li donn twa enn letan infini. Me pli to konpran li boner, li pli bon pou twa. Pli to konpran li boner, to kapav vremem akonplir vremem boukou de soz ki Die ena pou twa. Parski lapot Pol li dir koumsa, li ena plis lavantaz li ale. Me selman akoz kifer ena lezot ki bizin tann sa levanzil la. Ena lezot bann bizin kone ki vremem ena lavi eternel. Me pou nou osi parey, ena lavantaz vremem, ki vremem sa trezor ki dan nou la, nou servi li kouma bizin, afin ki vremem nou kapav vinn enn bann kikenn ki vreman, alelouya, bann zanfan Bondie. Kan get nou, nou reflekte vremem laglwar de Die. Kan get nou vremem, kan dir nou enn trezor, vremem trouv trezor la dan nou. Nou pa bizin dir nou enn trezor, me gete mem trouv enn trezor. Parski dan Rodrig laba, kan bann la finn fer dekouver, inn ale, inn al fer tes, inn gete bien, trouve trezor, trezor, vre trezor. Me to enn vre trezor, twa. Amen. Eski to la mem? Amen. Eski to la mem? Amen. Dir sa, mo pa oule rat le plan de Dieu dan mo lavi. Mo oule obeir a lavwa de Dieu. Mo oule ki lavolonte Bondie li fer dan mo lavi. Zot dakor seki mo pe dir? Amen. Bizin gagn twa pou travay twa. Sa kiksoz ki kone konbien bann kikenn ki pe fol, ki abritye avek lakado ki Bondie donn zot. Parski kifer zot pa resi zwenn bann dimoun ki pou konpran apre, ki pou travay ek sa trezor la? Kot pou amenn, zot pe amenn trezor, sa trezor ki pou Bondie, zot pe al dan plas ki pa bizin. Amen. Zot pe al dan plas, ena enn plas ki bizin sa. Amen. Specialization, on va dire, kouma dir sa? Dan sa, wi. Dan sak plas, ena enn kiksoz, si, kouma dir, vremem, donn mwa enn lexanp pou zot. Tel plas kot mo bizin ale, si mo bizin legim, kot mo bizin ale? Bazar. Si mo malad, kot mo ale? Lopital. Si mo pe bizin bizou la, enn bizou an lor, kot mo bizin ale? Dan bizoutie. Me sa mem, me sa zafer Bondie la, kot to bizin ale? Kot nou papa, kot prezans Bondie. Kot Bondie fer tou. Dan laprezans, pou li briye. Sa kiksoz la pou li briye. To bizin vinn dan prezans Bondie pou li briye. Travay kado la. Bondie pas par bann la, inn ariv ler pou ki ena revey dan Moris. Mo tro trouve kan to gete lor YouTube, de tou sa bann kikenn ki vinn enpakte lemond la. Se bann kikenn ki travay zot trezor dan laprezans de Die. Eski to ena enn kado dan twa? Amen. Eski ena enn kado dan twa? Amen. Ay, ay, ay. Dis ça, je suis l'argile. Je suis l'argile. Jésus-Christ, c'est le potier. À partir d'aujourd'hui, mo pou souple comme un argile. E mo pou les le potier travay. Pou ena zoli rezilta sa lane la. Mo pou donn twa zis, mo pa pou, to kone, mo pou donn twa ziska desam. Letan desam, to bizin dir, wi! Selebre, ankouraz twa, to mem selebre. Pa per tou sa viktwar la. Al rode, mem pena okenn kamarad avek twa. To ale, to pran to kaba, to asize, mo pa kone si kote to latab, to selebre to viktwar. Pa bliye selebre li, hein? Selebre li mem to tousel. Danse. Wa, Bondie transform mo lavi. De tout fason, vremem, kan Bondie li transform to lavi, ena dimoun, pena dimoun pa pe selebre mem. Amen. Alelouya. Amen. Alelouya. Amen. Mo pe lir dan Jérémie 18. Jérémie chapitre 18, le verset 3. Écoute-moi bien. Je descendis dans la maison du potier, et voici, il travaillait sur un tour. La vase qu'il faisait ne réussit pas, comme il arrive à l'argile dans la main du potier. Il en refit un autre vase, tel qu'il trouva bon de le faire. Et la parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots : Ne puis-je pas agir envers vous comme ce potier, maison d'Israël, dit l'Éternel ? Comme l'argile est dans la main du potier, ainsi vous êtes dans ma main, maison d'Israël. Soudain, je parle sur une nation, sur un royaume, d'arracher, d'abattre et de détruire. Vedir zot, alelouya, kone vremem, alelouya, kot nou ete, kone vremem ki vremem se Bondie, parski si lapat la, li pa bon, ki bizin fer lapat la? Ale, mo kot, get ki mo monte dan sa verse la, dan sa la. Si to pe fer lapat farata la, to'nn kraze, to'nn petrir li, lapat la pa pe pran, ki to fer lapat la? Donn mwa repons. Li pa pou kapav servi? Pa pou kapav servi, zete? Pa les twa tom dan nivo pou zete, hein? Parski li dir, faute de connaissance, mon peuple, il périt. Faute de connaissance, mon peuple, il détruit. Vedir si vremem to pa pe le obeir, vedir si lapat la, li pa bon, be pa bon, to pa pou kapav servi li. Konbien bann kikenn ki vremem nou trouve, vremem ena le trezor, me selman akoz ki fer zot refize? Me lapat la pa bon. Boukou kikenn dir, mo anvi et enn serviter de Dieu, mo anvi servi Bondie. Eski to aksepte Bondie model twa? Eski to aksepte Bondie briz twa? To pa aksepte. Adan Zeremi 18, li dir la la. Elev, mo rete, mo lir. Et voici, il travaillait sur un tour. La vase qu'il faisait ne réussit pas. Ne réussit pas dans la main du potier. Il en refit un autre vase. Kan li pa bon, lerla bizin refer enn lot. E anou reflesi lor sa parol la. Ena potansiel dan twa. Ena potansiel dan twa. Ale dir sa, ena potansiel dan mwa. Mo ti dir sa lot zour. Soumision, se pa enn febles sa, zom. Soumision a Die, fer seki Bondie dir, se pa enn febles sa. Lenn to lafors vini sa. Amen. Twa, to, get mo frer, Zezi la. Kone kalite valer sa seval bourik la ena? Akoz zis Lemet inn asiz anler lor sa bourik la. Aster vremem to fer twa kouma lapat laplastisinn la, donn li form la, twa kalite Bondie li leta. To mank pwisans. To vinn enn resipian de mirak. Amen. To vinn enn resipian de delivrans. To vinn enn resipian de gerizon. To vinn enn resipian de restorasion. Me li pa zoli la? E avan to ti krwar to ena valer, to ena, me pa kapav fer nanye. Me aster vremem to aksepte twa larzil de lepotie, boukou kiksoz to kapav fer. Valer li an twa. Valer li lor twa. Nou, nou panse vremem, tou seki nou trouve dan sa mond la, li fos sa. Dir nou, ne vous conformez pas à ce monde. Travay twa. Eski mo pe bien dir set apremidi? Mo pre pou termine, silvouple. Mo pre pou termine. Ezai 64, 8. Cependant, ô Éternel, tu es notre Père. Nous sommes l'argile, et c'est toi qui nous as formés. Nous sommes tous l'ouvrage de tes mains. Mo dir, nous sommes tous l'ouvrage de tes mains. Nous sommes tous l'ouvrage de la main de l'Éternel. Enn gro parol sa. Enn gro parol sa. Enn langaz ki nou dir, mo pe al kit mo louvraz kot mo 10. Mo pe al fer mo louvraz. E al reflesi lor la, aster la, twa, to louvraz dan lame Bondie. To louvraz dan lame Bondie. E twa, inn ariv ler zordi. Inn ariv ler pou enn sanzman. Kit sa later la, pa kit sa later la kouma enn sanpignon. Kit sa later la kouma enn sanpion. Kit sa later la kouma enn sanpion. Dan rwayom Bondie, se enn plas ki toultan ena plas vakan. Mo dir ena plas vakan. Pe inport to pe trouv enn kikenn pe eksele avek la demonstrasion de Dieu. Pe inport dan ki li pe eksele, ena plas pou twa. Ena plas, pa dir, be entel fini fer seki mo pe fer la, be entel pe sante, be ena plas pou mwa pou sante. Entel pe danse, be ena plas pou mwa, e ou la ena plas pou ou. Amen. Ena plas pou twa, travay twa. On applaudit la parole de Dieu.